monga mwadongosolo la mayikidwe a zinthu za dziko lapansi, koma ifeyo ngati ana a Mulungu sitikuyang'ana. Ameni. Mpingo wa Mulungu, ndikulandireni mmawa wabwino, mmawa wa chiyembekezo chodala umene malinga ndi chiwerengero cha kalendala za dziko lapansi kuchokera mu ndondomeko ija ya Gregorian calendar, ndekuti dziko lonse lapansi lero likukondwerera kuyambanso kwa chaka chatsopano chimene ndi chaka cha 2023. Izi zili monga mwadongosolo la mayikidwe a zinthu za dziko lapansi, koma ifeyo ngati ana a Mulungu sitikuyang'ana mayendedwe amenewa, popeza tilinso ndi kalendala zathu za Chiyuda zimene okhulupirira timayendera. Mwa ichi, pokhala tili nazo kalendala zathu, koma sizikutichotsa kalendalazo mmachitidwe ndi mndondomeko ya iwo amene anayika kalendalazi ku dziko lapansi pa mapulani amene ati akhazike ndi kuyika mu ndondomeko ya kawerengedwe ka zaka zawozi. Kotero, popeza inu ndi ine tikukhala mu dziko lapansi la Malawi limene chiwerengedwe cha zaka timawerengera mu Gregorian calendar osati mu Jewish calendar, mwa ichi ndekuti kulingana ndi dongosolo limenelo anthu talowa chaka cha 2023. Ine ngati mtumiki ndikuyikizeni m'manja mwa Mulungu anthu amene Mulungu wakuwolosani kukufikisani lerolo malingana ndi kawerengedwe ka zakazi za dziko lapansi. Ndikuyikizeni m'manja mwa Ambuye pamene kwacha mmawa uno wa 2023, mchaka chimene chili mkati mwa zaka 10 zimene Satana ndiyerekezi anazipatula mwapaderadera kuchoka 2020 kufika 2030 kuti zikhala zaka zopanikiza zimene ayesese kuti akakhazikitse ufumu wake ku dziko lapansi motheratu powina makona onse folo amene amayendesa dziko lapansi. Inu ndi ine pokhala nyengo imeneyi, pokhala mdziko limeneli, ine ngati mtumiki, ana akazi ndi amuna amene munakhulupirira Mulungu kuyambira tsiku lija, ndikukuyikizani m'dzanja la Mulungu kuti mzimu wa Mulungu ukuvaleni ndikukukhazikani amuna mkati mwa zaka zimenezi. Pamene tikuyamba ulendowu wa chiwerengero cha zaka za dziko lapansi mu 2023, mzimu wa Mulungu akukuteni ana a Mulungu, ukhale nanu, mzimu wa Mulungu ukuvaleni. Ndikuyikizeni m'manja mwa Ambuye popeza mmene talowa mzaka za chiwerengero cha dziko lapansi za lero zotchedwa 1 January 2023, sitinalowe tokhayi. Adani pamodzi ndi ziwanda za mdierekezi zalowa nawo mchaka chimenechi, ndipo madongosolo ofuna kusokonezanso moyo wanu ali chikhalire. Mwa ichi, pokhala kuti tili ana a Mulungu omukhulupirira Mulunguyo, ine mu dzina la mwana wace Yesu Khristu ndikukupemphererani abale nonse, ndikukuyikizani m'dzanja la Mulungu kuti Ambuye akukuteni ndikukusamalani, komanso kukutetezani ndikukulimbikitsani. Ana a Mulungu, pali choopsa chambiri chimene chikhoza kutigwera ndi kutichitikira, kapena chimene chinatigwera ndi kutichitikira. Mkati mwa chaka chimenechi changopita, taona mizimu ngati Liverpool, ziwanda zija zokakamiza wanthu kapena zokanikitsa wanthu kuti apeze zinthu mophweka zakhala zikuchita. Ndipo taona ambiri amene anali ni makonzedwe abwino mu date ngati lomwe lino la 2022 sanakwanitse kufikira magawo awo kumapanga kuti Mulungu anapereka zinthu kapena anadalitsa, ndipo mpata wonse woti inu ndi ine tikanapambana muzipambano zakufuna kwathu mdziko limeneli sikudachitike chifukwa mphamvu za mizimu ngati Liverpool zinagwira ntchito kwambiri kufikira kuti kuchita achieve, kupambana, kuchita accomplish mapulani amene tidakonza ngati mabanja zakanika chifukwa cha mphamvu yakumdima. Nomwenu mwafikanso chaka chino, ndikukuyikizani m'dzanja la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere, mu dzina la Yesu, kuti amene mapulani anu sana kuyendereni bwino mchaka chimenechi chifukwa cha kukakamira kwa ziwanda zotchedwa Liverpool, the spirit of against,
ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuphwanya mzimu umenewo ndikuuchosa pansi pa ulamuliro wa banja lanu. Mu dzina la Yesu Khristu ndikulamulira mizimu imene ya the spirit of against imene yakuzunzani mchaka chimenechi. Munayesesa kupanga mapolani ndi madongosolo sizinatheke chifukwa cha mizimu iyi. Ine ngati mtumiki ndayima pamalo pogumuka ku banja lanu kupemphera mu dzina la Yesu Khristu mfumu ya mafumu kuononga ndi kupasula mizimu yonse ya Liverpool, the spirit of against. Zoona mwaona mukudedwa chifukwa cha Liverpool popanda zifukwa zilizonse mkati mwa chaka changopitachi. Mwaona mukuzunzika ndizochitika za dziko lapansi mkati mwa masiku achiwerengero cha Gregorian calendar amene tikuwa cha chaka chapitachi. Ana a Mulungu tamverani, ndikuyikizeni mdzanja la Mulungu kuti tu maudani amene anabuka popanda zifukwa chifukwa cha mizimu imeneyi ndikuapasula mu dzina la Yesu Khristu. Mizimu imeneyi the spirit of against yayendetsa mabanja ambiri pamalo popweteka kufikira kuti anthu ambiri alekana popanda zifukwa zilizonse. Banja layenda kufika lero koma layenda mokakamiza, wina amangokokeka m'malo mwakuti nanga ndipanga bwanji chifukwa mizimu iyi imayendetsa mokakala njira zanu, imayendetsa mothina njira zanu, inapana mchaka chimenechi. Ine ngati mtumiki ndikupemphera kuzuzula mizimu imeneyi pamene tikuyamba ulendo wachiwerengero monga cha chaka cha dziko latsopano, cha chaka cha dziko lapansi. Ana Mulungu ndikulengeza kuphwanya kwa mizimu imeneyi mu dzina la Yesu Khristu mfumu ya mafumu. Inde iwe Liverpool ulibe gawo tu loyambanso ulendo ulero ndi mpingo wa Mulungu, ulibe gawo oyambanso ulendo ndi banja ilolo, ulibe so gawo oyambanso ulendo umenewu ndi atumiki awowo, ulibe so gawo oyambanso ulendo umenewu ndi m'bale uyoyo. Lero mu dzina la Yesu Khristu tikuononga mizimu yonse the spirit of against azunzika ana Mulungu kupeza zinthu zawo chifukwa cha mizimu yochokera ku midima ya Liverpool. Komatu ndi pemphero ndi pembezero ndikulengeza kulekana kwa mizimu imeneyi pamene tikufika tsiku la lero tikuyamba ulendo wa chiwerengero cha zaka za dziko lapansi chotchedwa 2023. Ine ngati mtumiki ndikulengeza kuonongeka kwa mizimu yokakamiza, mizimu yolepheresa, mizimu yogwira zinthu ndikuzichosa mu dzina la Yesu Khristu. Komanso ndikupanga release chisomo cha Mulungu. Ambuye Mulungu wakumwamba akupaseni chisomo cha Mulungu, mdalitso wochoka kwa ine ndikulengeza upite pa ino, mdalitso oyenda pamodzi ndi Mulungu ulengezedwe mokhazikika pa mabanja anu. Ndikuphwanya akapichi azitsulo mu dzina la Yesu Khristu. Taonani kuti sitidakolole bwino chaka chimenechi. Taonani kuti ngakhale mabonasi sanayende bwino chaka chimenechi. Taonani masalale sadadziwike chaka chimenechi. Ndipo chilichonse chimene timafuna kuchita chinakhala cholimba chifukwa mizimu iyi ya Liverpool inatikhalira. Koma chaka chino ndikulengeza mu dzina la Yesu Khristu mwezi uno wa January malingana ndi Gregorian calendar umene umatchedwa kuti January chiyambi, the beginning. Yehova Mulungu wakumwamba, this beginning of the world isachite kanthu mu beginning ya zoyipa pa mpingo wa Mulungu. Ndipo ndikulengeza ndikuzuzula ziwanda zonse zochokera kwa machemba andiyerekezi zisachite so ntchito yake pana Mulungu mu dzina la Yesu Khristu nupemphera. Ana Mulungu tayenda nthawi imeneyi sinangokhala chabe ayi, ena lambiri gulu linalandira nawo linakumana nayo mizimu ya yalamulamu, ma empty walking. Zoona kuchoka January ya chaka chimenecho kuzafika solero January ya chaka chatsopano chimene chikungoyambika lero ni ubwereza monga mwachiwerengero cha Gregorian calendar. Popeza ana Mulungu amene timayendera calendar la Chiyuda chaka sitinayambe, koma ndikungolengeza kuti tonse tili mu nyengo yomweyi. Ndipo lero tikuyamba chaka cha chiwerengero cha dziko lapansi. Ana Mulungu ndikulengeza chifukwa cha mizimu yoyipa yotchedwa yalamulamu, empty walking, mitambo yopanda madzi, mitambo yochindikala imene inakuta ana Mulungu mchaka chimenechi. Ambiri aife tinaoneka ndi mitambo yokutala
pabanja pathu nitioneka ngati zaka zimenezi chaka chimenechi tichita kanthu. Wanthu otiona maona chithunzi cha mvula cha madaliso. Nthawi zonse tikamayenda timaoneka ngati china chake chabwino chitichitikira, koma chochitikachi sichidatichitikire. Ana Mulungu, mmene timakhala mchaka chimenechi zoonetsa ngati tikhala mu ulemerero zinalipo zochuluka kwambiri. Kotero imafika nyengo yoona kuti chilichonse chimene tikuchita mwina chikhala ndi phindu lache, koma pomaliza tapezeka kuti ife sitinapeze monga mmene kunayenerera kuti inu ndi ine tipeze. Okondedwa, Yuda 12 akunena kuti iwo ndiwo okhala mawanga pa mapando anu achikondano, pakudya nanu pamodzi akuziweta okha opanda mantha, mitambo yopanda madzi. Ndimafuna ndichite ndi mitambo yopanda madzi yotchedwa ya lamulamu imene inakukutani mchaka chimenechi. Magraduate anyamata sukulu lero kufika 31 December usiku wapitawo tikayang'ana mamiliyoni amene mabungwe anatipatsa, tikayang'ana ma allowance amene tinalandira, tikayang'ana zimene tinapeza mchaka chimenechi, kufika lero tikupeza kuti sidatisire chilichonse ndalamayo, tayendamo empty walking chifukwa tinachitidwa, tinaombedwa, tinapezedwa, tinagundidwa, tinamenyedwa, tinagwidwa ndi mizimu ya ziwanda zotchedwa ya lamulamu, ma empty walking. Ana Mulungu, kodi mamiliyoni amene takhala tapeza mchaka chimenechi atipindulira? Ma 1000 amene tinapeza mchaka chimenechi anapindula? Tipeza kuti sadapindule kanthu. Ine ngati mtumiki mmawa uno ndikuyima mu date yoyamba ya chaka cha Gregorian calendar cha 2023 ngati mtumiki kutetezera ana Mulungu kuzolimbazi mpembero ndi mpembezero, poitana Yesu amene ndi mtetezi wa mpingo wa Mulungu kuti lero ni mwazi wa Yesu Kristu tikuphwanya mizimu ya yalamulamu, ma empty walking ana a Mulungu, kuti chaka chino tikuchalenja kuti sichikhala empty walking ya lamulamu, ndikukusamusa kumabanja amene anali ndikuthekera kopeza koma sadapeze, ndikuzuzula ya lamulamu kuti taona wayendesa usiku agwira ntchito koma yachabe, chifukwa Yuda akunena kuti iwe ndiwe mtambo opanda madzi. Anthu amaona ulemerero akaona makomo mwawo, koma ulemerero panalibe. Kumudzi amati koma amagwira ntchito, koma zosatira za ntchito sizidaoneke. Wanthu amati uje ndi ophunzira, koma zosatira zophunzira sizidaoneke. Wanthu amati ali mamira ali maminibasi, koma zosatira za maminibasi kufika lero sizidaoneke. Pasuka magalimotowo, anyamata othamanga ngosakaza galimoto zanuzo, ndikupezeka kuti kufika lero mukuona kuti muli empty chifukwa cha ziwanda zotchedwa ya lamulamu. Lero ndikulengeza kusamusa ndi mphamvu ndi mwazi, pakuti mawu a Mulungu adatilamulira kuti mudzalamula ku mapiri awo asunthidwe, ndi kulamula ku icho chipite uko, phiri lipite uko, koma ndi ulamuliro wonse wa mwazi wa Yesu Kristu mama wa uno, ndi kulamula mizimu imene yayendetsa anthu opanda kanthu mu 2022 mu dzina la Yesu Kristu yotchedwa ya lamulamu isamuke kumakomo kwanu, muchitidwe release kumizimu imeneyo ndi mwazi wa Yesu Kristu, mphamvu zapaderadera zakute ana Mulungu ayende ndi chipambano. Ine ndikulengeza chifukwa Yuda hakutionesa mitambo yopanda madzi pa Yuda 12 imene anthu anayiona, akaona kusamba. Tinayiona mitambo yopanda madzi, anyamata atachena koma alibe ufa. Tinayiona mitambo yopanda madzi, anyamata ndalama zinathera kumutu kwa azimayi, kuyenda opanda kanthu. Tadiyesa masaluni na amene anayenda bwino, tadiyesa zinthu zosiyana-siyana ku dziko lapansi, koma kufika lero palibe chogwirika chimene tingaloze. Ana Mulungu, ndikupemphera mu dzina la Yesu Kristu kuti mmene tikuyamba lero tikhazule ndi kupasula mizimu imene ine ndikulengeza kuonongeka kwa yalamulamu, ma empty walking. Ana Mulungu ayenda opanda kanthu, koma lero mmene tikuyamba ulendo, Yehova ndikufuna mnyamata uyo asakhuzidwe, amasuke ku empty walking, chikhale chaka choloza kanthu, akolole ana Mulungu.
ndikulengeza kwa mzimayi uyu wayesesa kugulisa mandazi, anaenda ndamuona kunchesa atanyamula madengu, ndamuona mulimbi akuoda ngakhale mapapaya, wayenda ni mapapaya osenda-senda, mipunga yonyika kuyamanga ni maungu, tamanga dengu ndi dengu pakomo ndi pakomo, autukanidwa kugwiridwa mawere ndi wanthu wamba chifukwa chakuti afuna kudya pakomo pake. Koma yalamulamu amene adampeza wayenda ndi dengu la mango mpaka nalero akumaliza 31 Disemba akulowanso mchaka ichi. Yehova wopanda kanthu, koma nimati tsiku la lero ndilengeze chipambano chakuchoka kwa mizimu ya empty walking, chikhale chaka cha iyeyo amene anayenda ndi dengu ndi lichero la masuku akaperezere kuchipambano. Pamene tikumalizanso chaka cha ichi cha anthu akunja kuzafikanso Disemba, Ambuye mzimayi ameneyi adzakhala kupambana, hasakuyendanso ndi dengu pamutu, koma mutampasa business yakulinga kwa mtima wace, chifukwa ndikuphasula ziwanda zonkuta za yalamulamu mu dzina la Yesu Khristu amene tinayenda empty walking. Yehova zinakuta ziwanda zimene zingakhale mabanja, mukaliyang'ana banja ilo silidapindule kuti layenda bwino, linali banja koma la empty. Palibe phindu lililonse la ukwati limene lapezeka kwa ayayawo, palibe phindu lililonse la kusangalala pa banja limene laoneka kwa bambo. Chakhala chaka chokangana cha empty walking, chokanika kukhala pamodzi nupanga mapulani. Chakhala chaka chobisira na ndalama, chaka chosunga zinsinsi chapitachi sitidayendere pamodzi. Chakhala chaka cha empty walking. Koma lero pamene ndikuyamba ndi banja limenelo mu dzina la Yesu Khristu, ndikulengeza kupambana, kupasuka kwa ziwanda zimene zinomo kuyendanso muyalamulamu, nomo kuyendanso mu Liverpool, chifukwa mwazi wa mtengo wacho wapatali ukuchita release amene unagwira ukapolo iwe yalamulamu. Sakapolo akonso ayi, mwazi wa Yesu mpemphero, mawu a Mulungu akawateteza ana Mulungu, ateteza mpingo, ndipo pemphero ili Ambuye limveke pamaso panu chifukwa cha kupanikizika kwa mpingo umene umagwira ntchito koma osapindula ayi. Ambuye Mulungu wopereka sipaso, Yehova Mulungu wopereka madaliso, Yehova Mulungu osintha nyengo, Yehova Mulungu okonza, Yehova Mulungu wachikonzero, amene mumachosa anthu kufumbi kukayika pabwino, amene mumachosa anthu kudzala kukayika pa nyumba zapamwamba. Ndikulengeza kumasula pakati pa mpingo wa Mulungu, zichitike chaka chimenechi, wana Mulungu akolole monga Mulungu mwafunira, apeze monga mwakufuna kwanu, kotero kuti mukammasule amene wayenda mbanja la chipanikizo chifukwa cha mizimu ya chonchi. Inalidi mitambo yopanda madzi, wanthu akamaona tikulowa nyumba limodzi amaganiza kuti tikukapangana zogwirika, pamene timakhalira kuyang'anisana misana, empty walking. Akationa wanthu tikulowa nyumba amasirira wopanda mabanja, namanena kuti bola nkadakhala ndi banja ngati ilo, koma banjalo munali ziwanda yalamulamu, empty walking. Amayi anayesera sizidathandize. Ndikulengeza chifukwa cha ziwanda zimenezi pali ambiri amene akufika pa 31 ali ni ngongole ku mabanki chifukwa cha yalamulamu, anangongola koma ndi empty walking. Kodi mwalowa ni ngongole chaka cha 2023, idzeni kwa Yesu akupumuzeni goli limenero mu dzina la Yesu Khristu, kuti usiku wapitawo likhale khoma. Ndilo linali pemphero langa mkati mwa usiku, khoma la chilekanitso pakati pa mpingo iwo amene ayenda mu ngongole. Yehova Mulungu wakumwambamwamba mwayikire khoma la chilekanitso kuti chaka chimenechi akayende muzawo, asakakhala akapolo omaopa foni ngati njoka. Ana Mulungu matoni kumaopa, nkungodziwa kuti toni imeneyo ni ajera afuna kadabira wawo. Ni ulengeza kumasuka mu dzina la Yesu Khristu chifukwa cha mizimu imeneyi. Yehova Mulungu wakumwambamwamba musausiye mpingo wanu uyendenso mu empty walking. Yehova Mulungu wakumwamba musausiye mpingo wanu mchaka chimenechi uyende ndi mizimu ya Liverpool, the spirit of against, ndikuchita release kuteka kwa mapulani
amene akukonza na mulungu mama wauno ndikuchita lilizi kutheka kwa ntchito za manja awo zimene mudalonjeza kuti muzazidalitsa. Ambiri anapereka mchaka chimenechi cha 10 koma sadaone kutetezeka kwake. Ambiri adapereka zopereka koma sadaone kuchinjirizidwa kwake. Yehova muuke pa ulemerero wanu, kuyang'ana kumpingo wanu, uchite chogwirika zioneke kopita. Yehova ndili nkulankhula mchaka chimenechi Ambuye sichidakhale chaka cha chipambano kwa ana anu, koma ndikulengeza chipambano mene tikuyamba chaka chino kuti pamene mpingo ukuyenda uyende bwino. Mene tikudutsa muchaka chimenechi Yehova ndikufuna ndikapemphere vana ang'ono amene ndi wana wathu mmakomo, amene taona kuti mchaka chimenechinso sichidakhale chaka chokomayi. Vana ambiri abadwa koma sanabadwe ndi umoyo woyenera. Vana ambiri amene tinabereka kale sadayende ndi umoyo woyenera, chifukwa mkatikati mwa kuyenda kwawo anakumana ndi zinthu zopweteka kwambiri. Pamene timamuona juju wa majuju akugwira ntchito yake mkati mwa chaka chimenechi. Yehova anambiri analipa ukapolo ndi juju wa majuju, spiriti ya ufiti imene imapita kwa nyamula vana mmakomo kwaphunzitsa ufiti. Vana ambiri adandaulidwa ndi makolo awo kuti ayamba kuchita za ufiti mmakomo. Yehova ine ngati mtumiki ndikunena kuti chaka chimenechi muphwanye juju wa majuju. Ndikuyang'anizana nawe mmawa uno, juju wa majuju ndikuyang'anizana ndi juju wa majuju, kumuphwanya. Ndikukutsutsa ndi dzina la Yesu, ndikukutsutsa ndi mwazi wa Yesu kuti ana a Mulungu m'mabanja mwawo, ana amene asausika nutamba. Taona nambiri akuphunzitsidwa ufiti chifukwa college za ufiti kuchokera mu Wika, the craft of the wise one, atadusa ku department ya the blue bandana. Taona akugwira ntchito ya chisawawa ku dziko lapansi yosokoneza mawu a Mulungu. Ine ndikulengeza kupambana kwa ana a Mulungu amenewa pamene tikuwayikiza m'dzanja lanu Ambuye kuti muchite nawo. Yehova Mulungu wakumwambamwamba, ndikufuna ndikalengeze kuti inu Yehova Mulungu wakumwamba muchite ndi vana amene anaphunzitsidwa ufiti. Ndikulengeza kutulutsa kwa ziwanda kumene munanena kuti tili nawo ulamuliro, ndipo mawu anu alibe boundary. Mupite khomo ndi khomo chaka chimenechi ndikuchosa ufiti umene umabwera ndi mizimu ya juju wa majuju mu dzina la Yesu Kristu. Ndikukuthamangisa juju khomo limenelo. Akudandaula mabanja makolo kuti vana sakuoneka bwino. Ndikulengeza mizimu ya mtundu uliwonse yokhala m'maso kwayang'aniranji mayi wako mwazonda yoncha. Akulangeza kuti ukapereke ufiti ukhwimire makolo. Ndikulanditsa makolo amene anapemphedwa kuti akaperekedwe pa ufiti ndi vana amene juju wa majuju anatenga, kuti makolo amene usakumwalira mchaka chimene chikwachita lilizi ndi dzina la Yesu Kristu. Ndikupemphera ndi kuononga mphamvu iliyonse ya juju wa majuju kupita kwa ana a Mulungu kumpingo amene anawo anagwidwa ndi mizimu ya ufiti. Ndipo anawo anapereka zibale awo, kupereka zikulu awo, anaperekanso ngakhale makolo awo. Tikunena kuti pulogalamu zimene zakanika chaka chatha, zimene zinatheka chaka chatha, chaka chino sizikuthekanso kudzina la Yesu Kristu. Ndipo ndikulavulisa chilichonse chimene unamezesa mwana ameneyi, iwe juju wa majuju, kudzera munjira ya kudya, kudzera munjira ya kuvala, kudzera munjira ya moni, kudzera munjira ya kumpyopyona, kudzera munjira ya kumwesa madzi, kudzera munjira iliyonse imene juju wa majuju umadutsa pakalowedwe kambanja limene limu ana amene akuvutika ndi ufiti. Ndikupemphera ukatuluke mu dzina la Yesu Kristu. Ndikuwaza mwazi magona onse, zipinda zonse zimene anang'ono akugona matini eja. Ndikuwazamo mwazi wa chitetezero, mwazi wa chipulumutso, mwazi wa chipambano ukafikira makona onse mu dzina la Yesu Kristu, mfumu ya mafumu. Mundilanditsire vana amene akutamba chaka chimenechi. Tikufuna vana alemekeze Mulungu. Mwachose mizimu ya ufiti
ndipo ndikukhazula iwe mfiti, malume otamba, ankolo otamba, agogo otamba, headmaster otamba, lecturer otamba, aphunzitsi achikazi na achimuna otamba. Ndikulengeza kuzuzula mizimu ya mtundu uliwonse, mafumu otamba, nyakwawa zotamba. Ndikukuperekani m'dzanja la Yehova achite nanu. Thana nawo ni Yehova. Daima pansanja kulengeza chipambano chaka chino, kukhala maliro awanthu otamba, mukayerekeza kukhuza na Mulungu. Muona zopweteka chifukwa chitetezero cha Mulungu chikuyenda mmawa uno, kupita mmakona nyumba zonse, kukalimbana ndi juju wa majuju. Ndipo ana Mulungu akulandira chipulumutso mmawa uno, ndiko alanditsa abwereko vana ocheza m'manda, adzibwerera vana ogona mpambano, abwerere mu dzina la Yesu Khristu. Makolo chabani zofunda ni mabedshit mu dzina la Yesu Khristu. Yehova Mulungu wakumwamba, mujide nawo moyenera ana amene wamwasamale ndi chipambano chanu chonse ndi kuthekera kwanu konse, mwakonde chifukwa Yehova kwalanditsa. Ndikunena nonse ngakhala amene kupyolera mu department ya juju wa majuju, kudzera mu bulu bandana, munaphunzira ufiti mpaka kulowa satanizimu. Ndikulengeza kupambana kwa Mulungu kuti kukachotse masenga ndi satanizimu yense. Ndikuchosa mu dzina la Yesu Khristu, ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuchosa mzimu uliwonse wotsutsana ndi ana Mulungu. Makamaka vanang'ono amene ali mmakomo. Chaka ichi sitidya limodzi ndi mfiti pa tebulo. Chaka ichi kulibe mwana amene ati adye nyamanso, chifukwa mwazi wa Yesu ukalimbana ndi juju wa majuju. Iwe juju wa majuju, ndikuyang'anizana nawe ndi diso mu dzina la Yesu Khristu. Out, tuluka, choka, pita kutali. Waipa iwe mu dzina la Yesu. Sikutambisanso ana Mulungu. Ndikutetezera Ambuye, ndikupemphera pemphero la kupembedzera pamaso pano, kupita kumpingo umene tikuyenda nawo kuchokera mu tetero ya 1 January 2023. Akupatulika anthu awa ndikuyamba kuyenda nawo mu dzina la Yesu Khristu. Ana Mulungu, khulupirirani kuti tiyenda ulendo wa chipambano pamodzi ndi ana athu, kuti ngati Yesu angakafike mchaka chimenechi tikapezeke pa gombe lodala, tilibe kukakamiri ndi ziwanda za dziko lapansi. Kati Ambuye Yesu angabwere mchaka chimenechi, ndikufuna ochuluka akumvera uthenga wabwino akapulumutsidwe. Yehova, pulumutsani mpingo wanu. Ikani kulimbika mtima pakati pa Khristu, ikani kulimbika mtima pakati pa mpingo wa Mulungu, kuti ukakhulupirire dzina lanu ngati sanakhulupirirepo. Muchitenda amene anafoka chifukwa cha mtundu wa ziwanda zotchedwa dulumaiza. Ino anyamata achina dulumaiza, anyamata achifoko amene mumayika kukaika kumpingo wa Mulungu, kuchosa chikhulupiriro pakati pa mpingo wa Mulungu. Mkulu dulumaiza ndi m'bale wake dulumaiza, ndikulengeza chikhonjetso kwa Mulungu kuti suchitanso ayi. Mizimu imeneyi yabweresa chifoko mkati mwa wanthu ofuna kukhulupirira. Timbatingati tifuna Mulungu koma kukanika. Tinali kufuna kuti tikadachita bwino koma sitidachite bwino, chifukwa dulumaiza amabwera kutiuza kuti muchita bwino mawa, muzapemphera bwino mawa. Ndipo watiponya January mupemphera bwino mwezi wa mawa, February amatiko Marichi amatiko Epulo, anatiko May, anatiko Juni. Dulumaizi anali kuti severa mpira mwezi ndi mwezi, ndikumationesa kuti zabwinozo tichita tsiku lina. Dulumaizi amati lero ayi koma muchite mawa. Nilengeza dulumaizi yamulamphasa milima yana Mulungu. Mama wa uno iyo afuna akatumikire Yehova Mulungu wakumwamba pajada kuononga Igupto dulumaiza, unakanika kuyenda m'mizi ya Goshena
Mulungu anateteza. Unayesesa kuti ukadasakaza mpingo iwe Dulumayiza, koma nthawi yako idatha pamene ana Mulungu zitseko zidatseguka pa Igupto kupita kwawo. Ndikulengeza ulendo wotuluka m'mizimu ya Dulumayiza, iwo amene sadakwanitse kuntumikira Mulungu mu mzimu ndi m'choonadi molimbika mtima chifukwa cha kuzizirisa kwako, kayizikirimuka kamene umapereka ku anthu. Iwe Dulumayiza kakutha m'chaka chapitachi, lero ulibe gawo pa mpingo wa Mulungu. Ndikulengeza kusamuka kwa Dulumayiza mu ubongo wa zibambo amene takhala ndikulimbitsidwa mtima ndi Dulumayiza. Ndikumatiuza kuti tikukhonza, we are the head of family. Ndikumachita head towards Gehenna chifukwa cha Dulumayiza. Ndikulengeza kuchoka kwa ubongo wa chikayiko pa mapemphero, ubongo wakuti ndichita mawa pa mapemphero, umene umabwera ndi the spirit of Dulumayiza. Ndikupasula ubongo mu dzina la Yesu Khristu, kusamusa ndi kuchapa ubongo wa kusakhulupirira. Chaka chino tikhulupirira na Mulungu, ngati sitidakhulupirirepo tipemphere, ngati sitidapempherepo chifukwa chanu okondedwa. Mmene tikuponda 2023, nyenyezi za kwathu zikuwala kowalitsa, tasala pang'ono fika kwathu. Mmene tikuponda 2023, zipata za zitseko za Yerusalemu watsopano zikuonekera. Naye mkulu woyang'anira dziko lonse lapansi, wokhala kudzanja lamanja la Atate, amene atakwera nakakhala pa mpando wa chitetezero, ali kupukuta lupanga ndi kupukuta mpando, posachedwa kuyimirira kuchoka pa mpando wa chitetezero. Chifukwa chake Dulumayiza asakhalepo kuti tipemphere ngati sitidapemphere. Chifukwa posachedwa atseka chikhululuko, atseka kumvetsera, utsekedwa uthenga. Tikukocheza pa doko lomaliza. Chifukwa chake ana Mulungu pakunkhulupirira Mulungu ameneyi ndi kuyenda naye chinsinsichi chakuti Yesu akuchoka pa mpando wa chitetezero, Dulumayiza akugwira ntchito pakati pa mpingo wa Mulungu, kumanena kuti sizidafike nyengozo kudakali kutali, nthawi idakalipo. Amachita resist the spirit yochita kwa Mulungu, amapanga neutralize chikhulupiriro. Dulumayiza amapanga dilute faith. Dulumayiza koma mama wa uno Ambuye akulilamulira ndi mphamvu za Mulungu kuti paiwo aliyense ku dziko lonse lapansi amene umafuna ukadasiya tchimo koma unalephera, ndikumanena kuti uthana nazo mawa, inali mphamvu ya Dulumayiza. Ndikubwera ku ubongo mu dzina la Yesu Khristu ndi chilimbiko kuthamangitsa Dulumayiza yense mu dzina la Yesu Khristu, kuti chaka chimenechi ana Mulungu tikalinga kupemphera backwards ever, tipita tsogolo basi. No matter what it is, no matter what we face, no matter what comes, tichita ni Mulungu chifukwa mkati mwathu tikhala titachosa ndi pemphero ili. Atachoka Dulumayiza mkati mwathu, tikalunjika chikhulupiriro, tilunjika chikhulupiriro. Tikalunjika kuyimbika mtima, tilunjika kukulimbika mtima. Kotero kuti Ambuye Mulungu wakumwambamwamba, mundimvere mtumiki wanu, mutumiza angelo wanu kupita m'maubongo a anthu ambiri, mphamvu za Mzimu Woyera ziyende, ukali wa kupezeka kwanu upezeke, ndio ukayambe kuchosa maganizo okayika pakati pa azimayi na azibambo, anyamata ndi asungwana amene anali nawo mtima wakuti akadamulambira Mulungu mu 2022 adalephera, koma 2023 achita chifukwa amutulukira Dulumayiza. Pamene adzita akagone, ndikunena kuti aupempherabe koma chitulo mpaka mmawa zikuchoka mu dzina la Yesu Khristu, chifukwa mapemphero awa akuchita against the Dulumayiza. Ulibe polowa na utulukira Dulumayiza. Wagwira ntchito yakwana chaka ichi, mpingo suchita nawo. Umene ukalinga kuchikhulupiriro, ukhala ukupita kuchikhulupirirocho. Ukalinga kuchiyero, ukhala ukupita kuchiyerocho. Ukalinga kukupemphera, ukhala ukupita kukupempherako. Sujombeka kuti muchita mawa, nuchotsa malizisitanti yako onse.
akukana chilungamo cha Mulungu. Iwe dulumaisa umafikira kubongo wa wanthu kuti akakane mawu choonadi ndiye ntchito yako. Ndikuwapasa zosangalatsa zakukhutitsa thupi la lero, ndikuwauza kuti mudzachita mawa, koma lero ndikulengeza kuti suchita ndi mpingo wa Mulungu. Tili pa ulendo wopita wathu chifukwa nyenyezi za kwathu zaonekera. Ana Mulungu tentivale chamuna ndikukangana ni malingaliro akusapembeza. Mchaka cha 2023 tichite nkhondo ndi malingaliro akusakhulupirira amene samangobwera, amabwera ndi dulumayiza. Nulengeza pano tichite nkhondo ni maganizo akukayika kuti koma chimenechi ayi siziweyo sinzeru zako, amakhala dulumayiza. Malingaliro akuti ndichita mawa, mapulogalamu ochoka ku dziko lapansi ambwe kutanganidwa kumabwera ndi dulumayiza. Mabize kuchita ntchito mmalaputopu mawayifaya uyatsa kokosa nukokosa chikhulupiriro chonse ndikungochika pa machini laptop. Nulengeza amakhala dulumayiza wopereka mabize anthawi za dziko lapansi, wopereka mabize kumapulogalamu a dziko lapansi. Ndikusowesa nthawi yopembeza, ndikukusowesa nthawi ya fasting, kukusowesa nthawi yokhulupirira. Ndikungokhala bize ndi kampani ni business nizochita diso mpaka kujomba, diso mpaka kulowa nkhungu, kuyang'ana pa foni, kuyang'ana pa machini, pa laptop, mapulogalamu mbwe nkhosi monse. Wapachika zopachika zili menemo, ma bluetooth, ma memory card, ma flash zili tonchito nzambiri ndizoona, koma zimabwera ni dulumayiza kuti zikakutanganidwitse ukachoke pamaso pa Yehova. Koma lero Ambuye mwayang'ana anyamata otanganidwitsidwa ndi dulumayiza, mwalandise mu dzina la Yesu Khristu. Ndikupemphera iwe dulumayiza, samuka mu bongo, samusa kusakhulupirira, samusa kusapembeza, samusa kusayima nchoonadi. Tikufuna ana Mulungu akatuluke pa Igupto wa lero mene tikuyamba 2023. Tikufuna chipambano ndi chigonjetso chikachitike pakati pa mpingo wa Mulungu. Ana Mulungu kulikonse kumene muli, khulupirirani tikuyambanso ulendo watsopano umene tidzayamba ndi Mulungu. Ulendo watsopano umene tidzayamba ndi inu. Mama wa uno titatha kupembezera wana, titatha kupembezera onsewo, ndikufuna tikapembezere iwo amene Yehova mudawayitana kanthawi. Tili natumiki achikulire pano, atumiki okalamba, atumiki amene nzeru zawo sopano zikupita kojomba, agwira ntchito yabwino pakati pa dziko lapansi, alalikira uthenga. Pemphero langa ndila kuti amalize bwino uthenga. Amene zaka zawo zikupita kumapeto, adayamba kufula lijankale, akufula abe anyamata lapani, mwafula kwa nthawi yaitali. Mulungu akuyang'anireni pamene zaka zanu zikupita kukalamba, mukugwira ntchito ya Mulungu. Korona na sungani chikhulupiriro nyamata lapani. Azitumika achikulire amene mwatumikira dziko limene mukulalikira uthenga. Anyamata Stanley na Ndovi nkale mudayamba kulalikira, akusungeni ni chikhulupiriro chake Mulungu. Muyende pakuti zaka za kukalamba zifika kwa inu. Mulungu akusungeni ndi kukuthamangisani, thamangira kukulandira moyo. Anyamata tone chilenda, Yehova mwaone alalikira uthenga wabwino kuchokera kanthawi ali kumaliza ulendo wawo. Mulungu mwamalizitse bwino mpaka akalandire mfupo ni korona amene mudawayikira, amene simuzapasa kotone nyilenda yekha, simuzampereka kwa lapani yekha, simuzampereka kwa Ndovi yekha. Yehova akolona mtengo wapatali wotere, anyamata Profesa Kambwiri zaka zanu zupita kokalamba. Yehova akupaseni akolona
autenga umene munagwira pamene zaka zaukalamba zikukupezani. Akutengeni Ambuye mudasunga mtanda. Yehova mama wauno chaka ichi atumika amene wapo ndanso 2023 apaseni strength ni mphamvu. Munena inu noka babuku la Yesaya chapter number 40 mukuti pakuti wamene adzalindira pa Yehova adzatenganso mphamvu nadzauluka ngati chiwombankhanga. Mupereka mphamvu zina kwa mnyamata Tone, mupereka mphamvu zina kwa mnyamata Kambwiri, mupereka mphamvu zina kwa mnyamata Lapani. Ndatumika amene sindidakumbukire koma zaka zawo zikuponda 70 upita uko. Muchite nawo anyamata amenewa, muchite nawo anyamata amenewa, muchite ndi Mthinda. Nyamata amene anali ndi khalidwe ngati ngelo. Gray, brother Gray, Ambuye akukumbukire. Imvi zako zipumule mu mtendere wa Mulungu. Utagwira ntchito yayikulu brother Gray Mthinda. Yehova akukumbukire. Anyamata ukalamba mukulalikira uthenga wabwino. Mulungu akusungeni kulikonse kumene muli. Kumayi wazungu kuchikuda nkhale ku Afrika. Yehova muchite niwo amene akumaliza uthenga wabwino koma zaka zawo nzambiri. Muchite nawo mchaka chimenechi ngati nkutheka atengenso mphamvu zakuyima pamaso panu. Yehova Mulungu mukalemekezeke ndi kukwezeka pamene tikupita kokocheza. Mutithandize ndi kutisamalira. Ambuye Yesu Mulungu wakumwambamwamba, sandulizani mipingo ibwerere kuchoonadi mchaka chimenechi. Mipingo imene idataya choonadi chifukwa cha zikondwerero za dziko lapansi zibwererenso mchimake mwake. Kulikonse kumene kuli mpingo wa Mulungu tikhulupirirabe Yesu ndi kulimbika mtima chifukwa cha chaka chimene tangochiyambachi. Ndikubwezereni m'dzanja la Mulungu kuti tipitirize. Koma ngati Yesu abwere tikumane mu tsiku lijalo, mu dziko lijalo, usiku ujawo, mamawa ujawo, pamagombe ajawa tikakumane pamenepo. Ngati wena tingachoke mchaka chimenechi munjira ya imfa, tifenda Ambuye tikumane pagombe lija usiku uja wodala umene wakufa mwa Ambuye adzauka. Ifa amene tayikizidwa kukuphedwa chaka chimenechi tiphedwe tili ni Yesu. Ndiye pemphero langa. Wena tifa pa ngozi tife tili ni Yesu, pakuti imfa ilipo kwayikika kwa munthu kufa ndithu. Palibe pemphero lingasunthe imfa, palibe chalichi chingasunthe imfa, koma omwalirawo amwalira ni Mulungu. Olemba buku la Samueli akuti pakuti kwayikika kwa munthu kufa, ndipo munthu ali ngati madzi amene akatayika saoleka, koma alingalira kuti otayikayo asamtalikire iye, asamutayikire Yehova. N'chifukwa chake Yehova musunge tonse amene tikuyenda mchaka chimenechi, tikapambana numaliza zikomo. Koma ngati tingachoke mchaka chimenechi, nupembezera onse onyamuka pa ulendo mchaka chimenechi asunge chikhulupiriro kuti pamene lipenga lidzalire tikakumane padoko lijalo, tikakumane pagombe lijalo, tsiku hilo lodala pamene msonkhano ukakumana pampando wa chifumu. Na Mthinda akapezeka pamenepo malinga ndi kulongosola kwa buku la Chivumbulutso chapter number 21 verse number 11, pamene akulu ndi ang'ono akasonkhana pa tsiku limenelo. Yehova pemphero langa lila kuti kusonkhano waukulu omaliza
akapezeke kwa mai yawo kusonkhano maliza kumene mudzaitana kumene okufa adzauka kubwera pa inu pamene mapiri adzapereka kufawo nyanja kupereka kufawo nthaka kupereka kufawo zirombo kupereka kufawo machini kupereka kufawo nyuklia kupereka kufawo mabomu kupereka kufawo ndege zisapereka kufawo nkhalango zisapereka kufawo kusonkhana pa msonkhano wosiriza wa tsiku lija Yehova ayayo wakapezeke anamwaliya wakakhaleko anyamata wakakhaleko mpingo ukakhaleko aliyense amene ndi bwenzi pa uthenga wabwino akapezekeko pemphero langa lakuti aliyense wokhulupirira inu akapezeke pamenepo tikakakumana tikalandire mphoto ngati sitikumana mawa tikumane pa tsiku limenelo ngati sitionana mchaka chimenechi tikumane pa tsiku limenelo chifundo chosatha chiyende pa mpingo wonse ndikukhululukira ine pamodzi ndi abale yanga onse amene sitidachite bwino koma tsopano lilakalaka kuchita bwino mutatichosera the dulumizer the bulldozer woletsa kuchita bwino kuti pamene tikukumana pa gombe limenelo tikakumane pa tsiku lodala la chimwemwe tikumane pa tsiku lodala limene mudzayitanisa msonkhano womaliza Ambuye kodi awa akakhalako kodi ine ndikakhalako kodi iwe ukakhalako pamene adzikavundukula mabuku kodi inu mudzakhalako kodi anyamata inu mudzakhalako asimayi kodi mudzakhalako pakuti msonkhano umenewu sitidzapita mwakufuna kwathu adzayitaneni mulungu palibe adzajombe sikudzakhala utanganidwa chifukwa ndiko kaweruzidwa kodi inu mudzakhalako Ambuye akuchitani chifundo chaka ichi chikhale chaka chozipangitsa kukapezeka pa msonkhano wa tsiku lomaliza ndikuti buku la moyo likamakatsekulidwa la ine likapezeke lanu likapezeke la iwe likapezeke wamanalo funso kodi lanu likapezeka lanu likakhalako kodi iwe ukakhalako landirani ulemu osiriza mpempheroli dzina la Yesu mfumu ya mafumu amen.